Abouh.com, tamezgunt tamaynut n Waɛrab Sexxi i ken-iɛeǧben nezzeh, ama di Montréal ama di Paris, attan ad d-tuɣal ɣer Montréal. C'est une très belle pièce, je la conseille à tout le monde. Teɛǧeb-aɣ aṭas, aṭas. Merveilleux, je m'attendais pas à ça, mais ça a été merveilleux. Taceqquft telha, wid yetturaren lhan. Ad d-tili ass n ssebt 18 di furar neɣ 18 février ɣef 7 d uzgen di tzeqqa n le collège Jean Eudes i d-yuskan di 3535 boulevard Rosemont di Montréal. Tzemrem ad d-taɣem imukan di lqahwa n Tgejda s 25 idularen, neɣ ɣef tewwurt n tzeqqa ass-nni n tmezgunt s 30 idularen. Telha aṭas, telha aṭas. Nekk d acu i yi-iɛeǧben deg-s, bon, d tameslayt, d taqbaylit. Tella daɣen yiwet n tɣawsa teɛǧeb-iyi vraiment aṭas, aṭas di tceqquft-agi. Il y a pas de surjeu. Il y a un jeu naturel, fluide, magnifique. Depuis Mouhia, j'ai pas entendu des grands artistes akkagi. Mais soit les gens qui produisent, Arab Sexxi nous a fait une preuve, c'est-à-dire avec tous ces acteurs-là, que tamaziɣt finalement, taqbaylit, ad tennerni. Ass-agi iban-d belli taqbaylit tewweḍ s igenni, ssawḍen-tt, am akken i t-id-nnan, s yitran s aggur. Wa yeḍreb, akken walaɣ ass-agi, wigad akk i yeffɣen akkagi syagi, ad awin akk awal neɣ ciṭṭaḥ n tegmat deg wulawen-nsen. Amezgun amaziɣ amaynut yettraǧu-ken s lferḥ ass n ssebt 18 di furar neɣ 18 février, ansuf yes-wen.